guys, nagsiruan naman ang kasimo. Lagu dingai shadow lekhoi Happy! yakin hoi lagu lalang shadow syakran kabum kang sakawan nathai rashken nathai soyong shadow shawei lingkut lem arta Lakar pa dito si Kamla. kabum kang Ano ba? Kaya siya, kasama pa, warano ito ka siya. Warano ka siya, sila yung picture ba ito? kabum kabum bum bum ha kabum kabum ha kabum kabum bum bum ha kabum kabum mere pare ha kabum minut balut ha kabum kabum mere pare ha kabum minut balut ha kabum kacang hai bạc sami kỳ chính kelai sashi simpan lempet ngin sayo i Hampir jam kita kayak jeruan, hampir jam. ha kabong Hampir jam. ha